Halo, halo, dzisiaj zaprezentuję wam 7 bugów i ciekawostek w Counter-Strike'u 1.6. Oglądajcie. Numer 1. Tłumiki. Najdziwniejszym bugiem tłumika jest, jak wiadomo, wielkie, wolne czekanie na doładowanie tłumika. Ale możemy zrobić jeszcze najszybciej, czyli zrobić tak. Wtedy tłumik jest szybciej i najszybciej naładowany. Też ponieważ to jest mod, więc może być to bez modów używane do każdej broni bagowanej. Dwa. Ruchy botów. Ruchy botów były bardzo dziwne. Właśnie w tym miejscu odbywały się najdziwniejsze ruchy w Counter-Strike'u. Zawsze działo się ruchy od plantowania bomby C4, które kiedy plantowaliśmy, kiedy graczy było dość mało, gracz wtedy, jakby powiedzieć, zawieszał się. Ale co było ciekawe, też jeden plik, który zawiera kierunki botów, też się gracz zawiesza z jednego powodu pliku. Natomiast drugi plik doładowuje, że sprawia, że wtedy zmienia kierunki. Więc boty są bardzo dziwne i są częste przypadki takie. Jedynie jak wiadomo dzieje się tylko na botach. No zresztą wiadomo. 3. Ukryta tekstura. Nad nazwami można było znaleźć ukrytą teksturę. Lecz z czego wiadomo, tekstura ukryta sprawiała właśnie w tym miejscu. Kiedy wchodziliśmy na nią, w ogóle nie opłaca się na nią wchodzić. Dlaczego? Kiedy się kryjemy i tak nas boty zauważą, więc ukryta tekstura i tak nic nie da. 4. Tarcza. Często zdarzało się, że kiedy strzelaliśmy w taktykę, że mogliśmy zabijać gracza od stopy. Powodowało to, słuchajcie, magowało się właśnie. Ale gdy gracz kłócał, nie mieliśmy szans jedynie co czekać. Więc często zdarzają się takie błędy małe na serwerach, że powinniście kłócać, żeby gracz nie zareagował na wszystkie akcje. 5. Bug z C4 bombą. C4 jak wiadomo to bomba, ale też może być czarownica bomby. Jak wiadomo, kiedy załączymy C4 możecie nie zauważyć, że cyfry są poprzewracane, bo jak wiadomo mam moda i bez moda będzie bardziej inaczej to wyglądało. Nawet gdy załączymy left hand i tak zostanie, a right hand i tak zostanie. Więc świadomość tego, że tarcza jest przeklęta, to dlaczego ona taka jest? Skoro jak wiadomo użyjemy left hand, dzieje się to w taki bardzo dziwny, nierealny sposób. 6. Bot Zombie 10. Jak wiadomo, pytać się, do czego służy bot Zombie 10. Bot Zombie 10 służy do zatrzymywania graczy, przez co powoduje, że jeżeli wpiszemy 5, będzie działo się bez ruchu. Nawet gdy wpiszemy 3, nie zaczną ruszać się. Nawet 2, a może 1. I tak botów nic nie zaskoczy. To jest co ciekawe, boty w ogóle nie mają ruchu. Kiedy boty powiedzą, jeżeli boty powiedzą przez radio, mówiąc przez radio, no nie żeby chodzili za mną, będą chodzić za nami. Więc kiedy nawet powiedzmy, że nawet bot nas żaden nie zauważy, nawet bot nic nie zareaguje. Może będzie taka możliwość, że będzie się ruszać. Nawet gdy wpiszemy bot zombie 0, czy też bot zombie 2, boty będą się i tak ruszać, ale w bardzo dziwny sposób. Bot nieraz mogą się zatrzymywać, przez co blokują swój ruch. Właśnie jak widzicie. No i ostatni bug, czyli bug ilości graczy. Numer 7. Jak wiadomo, maksymalna ilość w Nevgame, jak wiadomo, jest 99. Ale kiedy wpiszemy 100 lub więcej, jak to zrobić?
Musimy dodać jak najwięcej botów, przez co będzie powodowało największym wysokim bugiem. Nawet powoduje większym lagiem w nagrywaniu odcinków. Powiększymy na najwięcej botów na full. Jak widzicie, to już jest 150 bot. Nie widzicie? Zobaczcie, nawet Counter-Strike, kiedy gramy, się bardzo zlagował. Nawet podczas nagrywania też trochę może lagować. No i zobaczcie. Dodał 150 graczy, ale ciekawe, maksymalnie jest to 99, nawet 100 nie możemy wpisać. Więc najdziwniejszy to jest bug. Myślę, słuchajcie, że pora kończyć odcinek i oczywiście do następnego odcinka. Polecam subskrybować i lajkować mój kanał, znaczy lajkować odcinek i do następnego usłyszenia. Zamknij.